আপুনি মন কৰিব এইটো মোৰ পানী টেংকি এই পানী টেংকিটো মই একদম ওপৰত উঠাই দিছোঁ যাতে মানে মোৰ পানীৰ প্ৰেছাৰটো বাঢ়ে এইটো মই যিমান ওপৰলৈ নিম মোৰ পানীৰ প্ৰেছাৰটো সিমান ভাল হ'ব কিন্তু ইয়াত মই পানীটো কালেক্ট কৰিবৰ কাৰণে বিভিন্ন এৰেঞ্জমেণ্ট কৰিছোঁ মই দেখুৱাই আছোঁ আপোনাৰ মই ইয়াত পাম্প ফিট কৰিছোঁ তাৰপিছত পানীটো ওলাবৰ কাৰণে ইয়াত মই টেপ ফিট কৰিছোঁ কিন্তু এই পানীটো মোৰ বেয়াও হ'ব পাৰে ভালো হ'ব পাৰে যদি মই বহুদিন ব্লক কৰি যদি থৈ দিওঁ সেইটো হাৰ্ড ৱাটাৰ হৈ যাব লেতেৰা চেতেৰা লগ লাগি হাৰ্ড ৱাটাৰ হৈ যাব কিন্তু আমি য'ত আছোঁ তাত এইটো আমাৰ ছফ্ট ৱাটাৰ থাকে আমাৰ ইয়াত আইৰণ নাই গতিকে এই টেংকিটো কিয় দেখুৱাইছোঁ মই এইটো কাৰণে আপোনাৰ হজৰ লগত ইয়াত জড়িত আছে আপোনাৰ ইয়াৰ লেভেল যিমান ওপৰলৈ যাব আপোনাৰ ফ্ল' সিমানে ভাল হ'ব ইয়াত আৰু এটা বস্তু আছে আপোনাক মই দেখুৱাইছোঁ এই কথাকেইটা আপুনি মন কৰিব ইয়াত দেখিব আপুনি একদম ওপৰত এটা নল আছে পানীটো মানে অভাৰফ্ল' হ'বৰ কাৰণে আৰু ইয়াত আৰু মন কৰিব আৰু তলত টেংকিৰ তলতো এটা নবছ আছে এটা ব্লক আছে এইকেইটা চবৰ আপোনাৰ হে চিম ৰে টে এইকেইটাৰ লগত সম্বন্ধ আছে গোটেই হজৰ কনচেপ্টটোৰ লগত আচলতে এই গোটেই হজৰ কথাটো হেদায়তৰ লগত আপোনাৰ জড়িত আপুনি যদি চূৰা বাকাৰাৰ 188ৰ পৰা 195লৈকে পঢ়ি আহে তেতিয়া গম পাব আপোনাৰ হেদায়তৰ কথাটো ইয়াত আছে হেদায়ত কেনেকৈ দিয়ে আপুনি এনেই চিঞৰ বাখৰ কৰি থাকিলে আপুনি পঢ়ি থাকিলে হেদায়ত দিয়া চূৰা ফাতেহাত আপুনি পঢ়িয়েই থাকে কিন্তু হেদায়ত আপুনি তেনেকৈ কেতিয়াও নাপায় আপুনি যিমান হেদায়ত কিয় নাপায় আপুনি কথাতে ওলাই পৰি যায় আপোনাৰ প্ৰথম ইমানটোতে আপোনাৰ গড়বড় হৈ যায় লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুৰ ৰাসূলুল্লাহ কৰোঁতে আপোনাৰ কাট হৈয়ে গ'ল নহয় আপোনাক কেনেকৈ হেদায়ত দিব আমি এই বিষয়ে পিছত ক'ম ইনশাআল্লাহ লাষ্টত আমি এতিয়া বৰ্তমান আগৰটোকে কণ্টিনিউ কৰোঁ সালামুন আলাইকুম ৰাব্বি জিদনি ইলমান ৰাব্বিশ ৰাহলি ছদৰি ওয়াসিরলি আমরি ওয়াহলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কাউলি রাব্বি জিদনি ইলমা আমি হজৰ বিষয়ে কৈ আছিলোঁ হজৰ ৰুট হৈছে হে জিম ডাবল জিম আচলতে মেইন হেৰিটো হৈছে হে আৰু জিম কৈ আছোঁ তাৰমানে আগতে যিটো কৈ আছিলোঁ 196 তাৰ বিষয়ে ক'ম কিন্তু এটা স্পেচিয়েল কনচেপ্ট সেইটো মই লাষ্টত ক'ম সেইটো কাৰণে কৈছোঁ ইয়াৰ লগত সেই জিম ইয়াৰ লগত আপোনাৰ বেলেগ আখৰ লগ লাগি ৰে টে এইবিলাক যদি আগে পিছে লগ লাগে তেতিয়া তাৰ হেৰিটো অলপ বেলেগ হ'ব যেনেকৈ আপোনাৰ এটা বস্তু দেখুৱাই লৈছোঁ যেনেকৈ জিম ৰে জিম জাৰ মানে প্ৰবাহিত হোৱা যেনেকৈ আপোনাৰ এইবিলাকত পাব 2.25ত তাৰমানে বাকাৰাৰ 25ত বাকাৰাৰ 25 ভাৰ্চত এইটো পাব জাৰ যিটো তলেদি প্ৰবাহিত হয় জাৰ টে ধৰি লওক আপোনাৰ হে জিম ৰে টে এইটো একেলগে পাব ইয়াত দুটা ভাগ আছে হে আৰু জিম প্লাছ আপোনাৰ ৰে টে দুটা বেলেগ আছে এই বস্তুটো এই ৱৰ্ডবিলাক চব কোৰাণৰ পৰাই মই কৈছোঁ এইবিলাক পাব আপোনাৰ বাকাৰাৰ 74 আয়াতত মই এটা স্পেচিয়েল কথাৰ কাৰণে এই বস্তুটো মই দেখুৱাইছোঁ দেখিছে আপুনি এক মিনিট আপুনি মন কৰিব এইটো মোৰ পানী টেংকি এই পানী টেংকিটো মই একদম ওপৰত উঠাই দিছোঁ
যাতে মানে মোৰ পানীৰ প্ৰেছাৰটো বাঢ়ে। এইটো মই যিমান ওপৰলৈ নিম মোৰ পানীৰ প্ৰেছাৰটো সিমান ভাল হ'ব। কিন্তু ইয়াত মই পানীটো কালেক্ট কৰিবৰ কাৰণে বিভিন্ন এৰেঞ্জমেণ্ট কৰিছোঁ। মই দেখুৱাই আছোঁ আপোনাৰ, মই ইয়াত পাম্প ফিট কৰিছোঁ। তাৰপিছত পানীটো ওলাবৰ কাৰণে ইয়াত মই টেপ ফিট কৰিছোঁ। কিন্তু এই পানীটো মোৰ বেয়াও হ'ব পাৰে, ভালো হ'ব পাৰে। যদি মই বহুদিন ব্লক কৰি যদি থৈ দিওঁ, সেইটো হাৰ্ড ৱাটাৰ হৈ যাব, লেতেৰা চেতেৰা লগ লাগি হাৰ্ড ৱাটাৰ হৈ যাব। কিন্তু আমি য'ত আছোঁ তাত এইটো আমাৰ ছফ্ট ৱাটাৰ থাকে, আমাৰ ইয়াত আইৰণ নাই। গতিকে এই টেংকিটো কিয় দেখুৱাইছোঁ মই, এইটোকে আপোনাৰ হজৰ লগত ইয়াত জড়িত আছে। আপোনাৰ ইয়াৰ লেভেল যিমান ওপৰলৈ যাব আপোনাৰ ফ্ল' সিমানে ভাল হ'ব। ইয়াত আৰু এটা বস্তু আছে আপোনাক মই দেখুৱাইছোঁ, এই কথাকেইটা আপুনি মন কৰিব। ইয়াত দেখিব আপুনি একদম ওপৰত এটা নল আছে, পানীটো মানে অভাৰফ্ল' হ'বৰ কাৰণে। আৰু মন কৰিব, আৰু তলত টেংকিৰ তলতো এটা নবছ আছে, এটা ব্লক আছে। এইকেইটা চবৰ আপোনাৰ হে, চিম, ৰে, টে এইকেইটাৰ লগত সম্বন্ধ আছে, গোটেই হজৰ কনচেপ্টটোৰ লগত। আচলতে এই গোটেই হজৰ কথাটো হেদায়তৰ লগত আপোনাৰ জড়িত। আপুনি যদি চুৰা বাকাৰাৰ 188ৰ পৰা 195লৈকে পঢ়ি আহে, তেতিয়া গম পাব আপোনাৰ হেদায়তৰ কথাটো ইয়াত আছে। হেদায়ত কেনেকৈ দিয়ে, আপুনি এনেই চিঞৰ বাখৰ কৰি থাকিলে, আপুনি পঢ়ি থাকিলে হেদায়ত দিয়া চুৰা ফাতেহাত আপুনি পঢ়িয়েই থাকে। কিন্তু হেদায়ত আপুনি তেনেকৈ কেতিয়াও নাপায়। আপুনি যিমান হেদায়ত কিয় নাপায়, আপুনি কথাতে ওলাই পৰি যায়। আপোনাৰ প্ৰথম ইমানটোতে আপোনাৰ গৰ্বৰ হৈ যায়। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুৰ ৰাছুলুল্লাহ কৰোঁতে আপোনাৰ কাট হৈয়ে গ'ল নহয়, আপোনাক কেনেকৈ হেদায়ত দিব। আমি এই বিষয়ে পিছত ক'ম ইনশাআল্লাহ লাষ্টত। আমি এতিয়া বৰ্তমান আগৰটোকে কণ্টিনিউ কৰোঁ। প্ৰত্যেকটো বস্তুৰ ভাল আৰু বেয়া থাকে, পজিটিভ আৰু নিগেটিভ থাকে। ফৰ এক্সাম্পল জিনাটো আমি সদায় বেয়া বুলিয়ে ভাবোঁ, কিন্তু তাৰ ভালটোও আছে। জিনা জিনাৰ আপোনাৰ পজিটিভ আছে আৰু নিগেটিভ আছে। আমি আপোনাৰ যিটো ধৰি লওক ভাল গুড, সেইটো হ'ল অৰ্ণামেণ্ট, সৌন্দৰ্য। সেইটো আপুনি চেপ্টাৰ 7 ভাৰ্ছ 31ত এইটো পাব। তাত কৈছে অৰ্ণামেণ্টৰ কথা, সেইটো ভাল। আৰু বেয়াটো পাব আপোনাৰ নিগেটিভ বুজায়, যিটো ব্যভিচাৰ, সেইটো পাব চেপ্টাৰ 17:17.32 ভাৰ্ছ 32। আমি আগতে ইয়াত পানীৰ টেংকিৰ কথা কৈছিলোঁ, তাৰ অৰ্থটো কি? আমি কৈছিলোঁ দুইটা বস্তু ভাল আৰু বেয়া, হাৰ্ড ৱাটাৰ আৰু ছফ্ট ৱাটাৰৰ কথা কৈছিলোঁ। যেনেকৈ ধৰক আপোনাৰ 274 চেপ্টাৰ 2 ভাৰ্ছ 74, তাত কঠিন হৃদয়ৰ কথা কৈছিলে। ইয়াত আপোনাক অকণমান বস্তুটো বুজাওঁ, আমি যিটো পানীৰ টেংকিৰ কথা কৈছিলোঁ এনেকুৱা ধৰণৰ। আমি হজৰ বিষয়ে কৈ আছিলোঁ। হজ, হে, জিম এইটো ডবল। গতিকে আপুনি সুবিধাৰ কাৰণে আমি এটা লৈছোঁ। ইয়াৰ অৰ্থটো জানিব লাগিব। হে মানে কি? হে মানে হায়াৰ, উচ্চ। সেইটোৰ অৰ্থ হে উচ্চ, হাই ষ্টেণ্ডাৰ্ড। আপোনাৰ যেতিয়ালৈকে আপোনাৰ জ্ঞান বাঢ়িব, এইটো চবৰ ক্ষেত্ৰত হয়। পানী টেংকিটো যেনেকৈ ওপৰত গ'লে আপোনাৰ ফ'ৰ্চ বাঢ়িব, ঠিক তেনেকুৱা নিচিনা কথা। সেইটো হ'ল হায়াৰ। আপুনি যিমানে কোৰাণৰ পৰা জ্ঞান কৰিব, আপোনাৰ লেভেল আপ হৈ গৈ থাকিব। আৰু জিমটো হৈছে জামা, এছেম্বল। এইটো এছেম্বল। হজৰ গোটেই বস্তুটো কনচেপ্টটো ইয়াত আছে। হজ মানে আপুনি কোৰাণৰ পৰা আপোনাৰ জ্ঞান কালেক্ট কৰিব লাগিব, কিন্তু বাহিৰৰ বস্তুবোৰ আপুনি যদি আঁতৰাই নালায়, তেনেহ'লে আপুনি
আপোনাৰ লেভেল ওপৰলৈ কেতিয়াও যাব নোৱাৰে, কাৰণ সেই লেভেলটোৰ আল্লাহে হেদায়ত দিব। মই আগতে আপোনাক কৈ দিছিলোঁ 188 বাকাৰা 188ৰ পৰা 195 আপোনাৰ কেনেকৈ আপোনাৰ হেদায়ত দিব। সেই হেদায়ত লেভেল যেতিয়া আল্লাহ বাঢ়ি গৈ থাকিব তেতিয়া আপোনাৰ লেভেল বাঢ়ি গৈ, দিছ ইজ কল্ড হাই, এইটো হাই লেভেল। আৰু জিমটো হৈছে জামা এছেম্বল কৰা। আপুনি বিভিন্ন আপোনাৰ কোৰাণত যিমানবোৰ কথা কৈছে তাক এছেম্বল কৰা, এইটো হ'ল হজৰ প্ৰকৃত মিনিং। আৰু কিন্তু অভাৰঅল মিনিং হৈছে এইটো, যেতিয়াই আপোনাৰ লেভেল বাঢ়ি আহিব, লেভেল যেতিয়া বাঢ়ি আহিব নহয়, আপুনি বিতৰ্কত লিপ্ত হৈ যাব। আপুনি কৈছে যেনেকৈ নবী ইব্ৰাহিমৰ লগত সূৰ্যটোৰ এনেকুৱা কথা আছে, আমি সেইবিলাক আহিম পিছত। তেওঁ বিতৰ্কত লিপ্ত, এইবিলাক হজৰ কথা। আৰু এটা কথা কৈ থওঁ, আপুনি সূৰা বাকাৰা 196 আমি কথা পাতি আছিলোঁ। 196 প্ৰথমে চাবলৈ আছে চাহৰুল হজ বুলি আছে, হজৰ মাহবিলাক কথা আছে। আমি আগতে আমি সম্ভৱ আমি চিৰিয়েল নম্বৰ 9 নে কিমানত কৈছিলোঁ, এই তাত মানে চাহৰু ৰমজান, যেনেকৈ ৰমজান মাহ নহয়, এইটো তেনেকৈ চাহৰু হজ, তাৰমানে হজৰ মাহবিলাক এইটো জীৱনত যেতিয়াই তেতিয়াই আহিব। যেতিয়া আপোনাৰ ইয়াৰ লেভেল বাঢ়িব নহয়, আপোনাৰ এই বাঢ়ি আহিব। আৰু হজ আৰু উমৰাটো হৈছে ৰেক্টিফিকেশ্যন, এই দুইটা একেলগে আহিব লাগিব, তেতিয়াহে ৰেক্টিফিকেশ্যন। আপুনি কিছুমান কথা তাত গম পালেগৈ, যেতিয়া মানুহৰ লগত কথা পাতিলে, তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ লেভেল আপোনাৰ ভুল হৈছে। এই ৰেক্টিফিকেশ্যনটোৱে হৈছে উমৰা, দুইটা বস্তু একেলগে আহিব লাগিব। ইয়াত এতিয়া আৰু এটা মই কথা কৈছোঁ যে ইয়াৰ লগত যদি বেলেগ এই হজৰ লগত যদি ধৰি লওক আপোনাৰ বেটো আহি যায়, ইয়াৰ লগত বেটো আহিছে হিজাব হৈ যাব, তাৰ অৰ্থটো বেলেগ হৈ যাব। হিজাব আৰ বেৰ হৈ যাব। ইয়াৰ পিছত যদি আপোনাৰ ৰে আৰু টেটো যদি যোগ হৈ যায়, যেনেকৈ হে জিম ৰে টে, ইয়াত দুটা কথা আহি যাব। এই বস্তুটো এই গোটেই শব্দটো আছে আপোনাৰ বাকাৰাৰ 74। এইটো কেনেকৈ আছে আপুনি চালে গম পাব। তাত ধৰি লওক আয়াতটো চাই দিলে গম পাব। ইয়াত আছে 2.74 আছে। ইয়াৰ পিছতো তোমালোকে হৃদয় কঠিন হৈ গ'ল, যেনিবা শিল অথবা তাতোতকৈ কঠিন, অথচ কিছুমান এনেকুৱা শিল আছে যিবোৰৰ পৰা নৈ নিজৰা প্ৰবাহিত হয়, আৰু কিছুমান এনেকুৱা আছে যিবোৰ বিদীৰ্ণ হোৱাৰ পিছত তাৰ পৰা পানী নিৰ্গত হয়। আকৌ কিছুমান আল্লাহৰ ভয়ত খহি পৰে, আৰু তোমালোকে যি কৰে সেই সম্পৰ্কে আল্লাহ অমনোযোগী নহয়। ইয়াত পজিটিভ নিগেটিভ দুইটা কথাৰ মানে আপোনাৰ কথা আছে। যেনেকৈ মই কৈছিলোঁ যে হাৰ্ড ৱাটাৰ আৰু ছফ্ট ৱাটাৰ, ইয়াত যদি আকৌ দুটা শব্দ হয় জাৰ, এইটো যদি গুচাই দিয়া যায় জাৰ, ইয়াত কোৰাণতে বহুত শব্দ আছে। জাৰ যদি আহিছে না, এইটো প্ৰবাহিত, তলত প্ৰবাহিত, কিন্তু ইয়াত সেইটো লাগিলে লেভেলটো ওপৰলৈ গুচি যাব। এইবোৰ আক্ষৰিক যিবিলাক মিনিং সেইবিলাক আমি পিছত দেখুৱাম। ইয়াত কৰি এইটো এনেই দীঘল হৈ গ'ল। মইতো 196 আমি আগতে যিটো আছে সেইটো ইনশাল্লাহ কেৰি কৰোঁ। মই পানী টেংকিত কিছুমান দেখুৱাইছিলোঁ তাৰ আচল হ'ল আপুনি তাত কি আছে 274 আয়াতটোৰ কথা দেখুৱাইছিলোঁ। এইটো পানী টেংকিটিৰ লগত মানে ৰিলেটেড হৈ আছে। যেনেকৈ হে জিম তাৰপিছত ৰে টে, এইটো হজটো গৈছোঁ আপোনাৰ, এইটো মই হজৰ কথা ক'লোঁ। আপোনাৰ ধৰি লওক হাই লেভেলত আপোনাৰ কথা বতৰা জ্ঞান এছেম্বল কৰা, এইটোৰ অৰ্থ হ'ল। এইটো যদি এনেকৈ আপুনি ৰাখি দিয়ে নহয়, সি গোটা মাৰিব, পাথৰ হৈ যাব, কোনো কামত নাহিব। আপুনি
হাই লেভেলৰ কোৰাণ পঢ়ি হেদায়তপ্ৰাপ্ত হৈ পেলাই আপোনাৰ যিমানে পঢ়িব আপোনাৰ লেভেল মানে হাই হৈ গৈ থাকিব। ৰেটো হৈছে ৰানিং, এই ৰে মানে ৰানিং। আপুনি পানীটো প্ৰবাহিত কৰিলেহে আপোনাৰ সেইটো আপোনাৰ পানীটো চফ্ট ৱাটাৰ, নহ'লে সি হাৰ্ড ৱাটাৰ হৈ যাব। টেটো হৈছে দুটা পইণ্ট। যেনেকৈ আমি পানী টেংকিটো এনেকৈ দেখুৱাইছিলোঁ, পানী টেংকিটো দেখুৱাইছোঁ, ইয়াৰ এটা ওপৰত ফুটা আছে, তলত এটা ফুটা আছে, তলত এটা নবছ এটা আছে। এই দুইটা পইণ্টত এইটো দুইটা কানেক্ট কৰাটোৱে হৈছে আপোনাৰ টে। আপুনি যদি এইটো প্ৰবাহিত কৰে যদি আপোনাৰ লেভেল যেতিয়া ওপৰত অট'মেটিক আপোনাৰ ডিবেটত আহি যাব এইটোৱে সহজ। ডিবেটত যেতিয়াই আহি যাব নহয় তেতিয়াই আপোনাৰ এইটো ৰানিং হ'ব। 270 পৰত আপোনাৰ এই দুইটো কথা, সেই হেদায়তটো যে আহিব, যদি আপুনি এইটো ব্লক কৰি থয় তেনেহ'লে আপোনাৰ এইটো হাৰ্ড হৈ যাব আৰু যদি আল্লাহ ইচ্ছা কৰে আপোনাৰ সেই পাথৰৰ পৰাই আকৌ ইয়াক প্ৰবাহিত কৰিব পাৰে। সেই যে আল্লাহ যিটো কৰিব নহয় সেইটোৱে হিদায়ত। এই কথাবোৰ বুজিব লাগিব। আৰু ট্ৰেন্সলেশ্যনবিলাকত এই হেদায়ত যে মই কথাটো কৈ আছোঁ নহয়, অকণমান ফোনটো দিয়ে। আপুনি চাব ট্ৰেন্সলেশ্যনবিলাক আপোনাৰ হদিছৰ মানত সেই চকল হদিছৰ লগত মিলাই পেলাই এনেকুৱাই ঘোটালা কৰিছে নহয়, আপুনি নিজে প্ৰমাণ চাই যাওক। আপোনাৰ হজৰ তাৰমানে কনচেপ্টবোৰ কেনেকুৱা হৈ আছে, চব হদিছৰ মতে হৈছে। আৰু হদিছৰ গোটেই বস্তু জুৰাষ্টেলিচিমৰ লগত মিলাই পেলাই কৰোৱা হৈছে। কথাবোৰ বুজিব লাগিব। আপুনি চাব 196ত নহয় আপোনাৰ কোৰাণ বোধতো তেনেকৈ আছে। এই প্ৰথম হেৰিটো আছে, এক মিনিট, মই কোৰাণ বুদ্ধত দেখিছোঁ কেনেকৈ লিখিছে। কোৰাণ বুধ বুলি নহয়, পৃথিৱীৰ চব, মই সেই ইংলিছ ট্ৰেন্সলেশ্যন তাতো লেখা আছে, চবতে লেখা আছে। 196টো আপুনি চাব, প্ৰথম এটা লাইন পঢ়ি দিছোঁ, তোমালোকে আল্লাহৰ সন্তুষ্টিৰ বাবে হজ আৰু উমৰাহ নিয়ত কৰিলে তাক পূৰ্ণ কৰিবা। যদি তাক সম্পূৰ্ণ কৰাত তোমালোকে বাধাপ্ৰাপ্ত হোৱা তেনেহ'লে সহজে পাব পৰা এটা পশু কুৰবানী কৰিবা। এই কুৰবানী কৰিবা ন, এইটো হেদায়তৰ কথা আছে। হেদায়তটো কেনেকৈ আপোনাৰ কুৰবানী হ'ল, এই কথাবোৰে আমি নেক্সট ষ্টেপত কৈ থাকিম ইনশাআল্লাহ। বুজাৰ চেষ্টা কৰিব লাগিব আচলতে। আপোনাৰ মোক কুৱেশ্যন আনচাৰত প্ৰথম 4টাৰ আগতে আপোনাৰ কুৱেশ্যন কৰি তাৰ আনচাৰ দিয়া হ'ল 1, 2, 3, 4। আজি এই 5 নম্বৰটো আজি হেৰি দিম। তাৰ হেৰি কুৱেশ্যনটো হৈছে হোৱাই ইজ দ্য ভাৰ্ছ 2/196, তাৰমানে বাকাৰা 196ত প্ৰথমেই কৈছে ছেইং ডু হজ এণ্ড উমৰা এট দ্য ছেইম টাইম। হজ আৰু উমৰা একেলগে কিয় কোৱা হ'ল, তাৰ আনচাৰটো পাব। সেই তাৰ লগতে আৰু আছে আপোনাৰ ন' এনিমেল ছেক্ৰিফাইচ, যিটো আপোনাৰ হেদায়তটো আপোনাৰ এনিমেল ছেক্ৰিফাইচ কৰি আছে। গতিকে এনিমেল ছেক্ৰিফাইচটো এইবোৰ ভুলকৈ কৰিছে। তাৰপিছত হেড ছেভিংছ চব এইবোৰ ঘটলা কৰিছে। তাৰ আনচাৰটো পাব ইনশাআল্লাহ। The Quran is indicating when he uses certain terms, and after that we will look at the understanding of this ayah, putting the understanding in the series of conditions like I just mentioned before. Hajj and Umrah. So no, there are no rituals. Hajj is not a ritual. Umrah is not a ritual. Hajj we've covered before. Hajj, jim, argument, discussion, debate, munakasha. Why is it being done? It's being done for humanity. It is being done so they can witness and reap benefits for themselves. What is Umrah? Umrah is from Amar, Ta'mir, to build, prepare. I've got a few screenshots for those who do insist on taking Arabic dictionaries as their primary position or justification. I don't think that's quite the right approach, because I think the only source of the Quranic Arabic that we have is Quran itself. But I'm putting those screenshots in for those who might be interested in looking that even within the traditional Arabic sphere, even within Fusha, we do find examples of Umrah being used to talk about repair work, to fix things. So وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, that is the beginning of the ayah, and those two terms that we had highlighted, we just talked about them in this particular page. But I will pose a quick short question.
that I did raise before as well. Why is the Hajj and Umrah being done at the same time? وَأَتِمُّوا الْحَجِّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. There's no separation of time here, not that you can take away directly. It's not saying that when you have done the Hajj, you may return for an Umrah down the track, or if you've done the Umrah, then maybe there's a possibility for you to come back later in the year or 2 years from now, etc., and do the Hajj as well. There's nothing like that. Al-Hajj and Umrah are coming together. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ. As in, when you do the Al-Hajj, Al-Umrah is going side by side along with, the two are not separated. My question that I'm posing to you, that I will be answering, but this is from a traditional understandings perspective, why are they coming at the same time? Question for you to ponder on. We're going to look at the next section of that ayah. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِي. Istaysara is whatever is available, whatever is muyassar to you. Hadi is not an animal. It comes from huda, guidance. I don't really understand how that term, which is used throughout the Quran, to very clearly mean guidance. You know, we all talk about being al-muhtadun, al-hidayah, etc., etc. Why suddenly, in one particular ayah, we change it all the way from that grand principle, that amazing concept being given to us from Allah, towards sacrificial animals? This is not what is being talked about. Again, a question before we go on. Let's even give it to the traditional circle that yes, there are sacrificial animals that are being talked about that get sacrificed once a year in one particular place. What benefit does it get to anybody? How is that sustainable? All of those animals being slaughtered in one place once a year, how does that help humanity? You might feed poor people for a week, couple of weeks. You can freeze it up for a while. I guess nowadays you can. But how is that helping humanity? Let's continue. وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ. Halaqa is izala, is removal of something from something. So yes, from that particular mafhum's perspective, the meaning could be taken that it also means to shave off. But if we look at the mafhum, we don't stick ourselves to level 1 meaning or level 1 understanding, as I like to say, then we have to take a step back and say, well, what is the mafhum? What is the gist? What is the overall understanding, conceptualization when we talk about halaqa? And that is to remove something. And again, I've got a few examples in here. If somebody was interested, they could go have a look at to see why I understand halaqa to be izala. So Quran is using this term in its broader, more generic sense of removal and not talking about shaving heads. When we say ru'usakum, ra'as, to be the ra'as of something is to be the head of it, to control something, to govern something. If you were not to remain stuck to level 1 meanings of ru'us is to be the physical head of a person, and halaqa we're going to stick to the level 1 meaning as well, which is we are talking about shaving heads. Well, if you were to remove yourself from it and let the Quran guide you in the way it talks to the nafs of the human, the aql of the human, the fahm of the human, the understanding, the shu'ur that we have, then we are not being told to go and shave our heads. Allah does not talk about that. The intention of this message is not to talk to the body of the human, not to talk to a man, it's to talk to the nafs. Nafs that men and women have, that we are all equal, completely equal in. وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ. Halaqa is the removal. Ru'usakum is the control, is the associations that have the power of governing. Al-Hadi, once more, we talked about in the previous section, guidance, hidayah. Mahillahu, its place. One more question before we move on to the next section. Even if that is true, and I grant it to you, that yes, Allah is telling you that when you do this particular aspect, all of you, women included, because let's be honest, وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ, it includes men and women. So if men and women were both to go and shave their heads, what benefit does that get for humanity? And before I give this point completely away and move on, وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ does not take out the women. It does not say وَلَا تَحْلِقُوا يَا أَيُّهَا الرِّجَالِ, or you men. It does not say يَا أَيُّهَا الذُّكُورِ, or you men, those who got a certain body part. Allah does not differentiate, nor does He do it in this particular ayah. Command is clear. وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ. Do not shave your heads, men and women. We don't follow this command then, if you're being honest, are we? Did once more Allah forget to give us an exception that we had to go to the men of the cloth to find an exception for? Moving on to the next section of this ayah. Adhan
in the Quran is not a physical ailment. It's not a physical hurt that one might have on their body. Adhan in the Quran is a non-physical ailment or an impediment. And again, those who speak Urdu, I've talked about adhan in great detail in the Quran and the Aurat series, where we looked at how the Quran does not talk about men and women, how it does not talk to the gender at all. I've talked a great deal about this term in there, if you do speak that language. Ra'asihi, as we've talked about before, it could be himself, it could be the leader, it could be the principal. So something that is authoritative, something that is prominent, something that is in a position of, well, it's got the focus. And again, I've got an example from the Quran, because as I was saying before, I genuinely believe that the best way to understand the Quran, by the way, any literature out there as well, is to see how the author uses the same term consistently in his own work. Ru'usu amwalikum, in this particular ayah, entitled to the return of your principal. It's not talking about the head, a literal physical head of the dollars that you have. That's not what's being talked about. If we remain stuck to level 1 understanding of the Quran, well, I guess we are not ever going to quite understand the Quran properly. We're always going to be reliant on intermediaries to help break those level 1 meanings down into even simpler do this, do that lists for us to follow. That might not make sense to us, but at least they're all spelled out for children. Fidya, recompense, is how we're taking it right now. Siyam, imtina, stopping. Siyam, stopping for the sake of discipline, self-restraint. It is not exclusive to food or drink. Something I might talk about one day, but I don't normally, because I believe Siyam is a very clear-cut topic for anybody who's interested in how the Quran uses this term. And I've got an example here, which I think is pretty clear in terms of what the Siyam of the Quran is and what it is not. For example, when there's a command being given, فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِرَحْمَانِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ. Behold, abstinence from speech have I vowed unto the Ar-Rahman. Abstinence from speech, sawman. Hence, I may not speak today. فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ. Sawman, siyam, is imtina. Yes, the mafhum, I think, is correct. It is stopping. It is not doing something that you might have been able to do because you're practicing self-restraint. But once more, to force it down to just one particular meaning, that of stopping from food and drink, I don't think that's doing justice to how Quran uses this particular term. I'll leave this to you to research more if you are interested. Sadaqa, yusaddiq, endorse, agreement, ittifaq. Again, one of the terms that I'd like to talk about more in the future, inshallah, along with fidya. Nusuk, cleansing activity. So once more, as we've been saying, we tend to ignore where the term is taking us. What mental picture is it painting for us in order for minds of different levels of maturity to latch onto them? But we just go and dumb them down to the level of 6-year-old kids and say, Nusuk is literally going out and doing particular activities. Go A, B, C, D. And if you are standing here, you must recite this. And if you sit down, you must do so and so. You go to the bathroom, you must go enter with this particular foot first, etc., etc. And those would be our nusuk. Or when we do ritualistic-based practices of worship, then we have nusuk for that. If we stick to that level, as I was saying before, well, the Quran and the fahm of the Quran, I think would be very hard to come through if you're not willing to let the Quran guide you, instead of you forcing an artificial barrier on what the Quran is telling you. So the mafhum of nusuk, the way I understand this to be, is you take away whatever is dirty about it, and you leave it in a better place than it was before. Before I continue on, 2 more questions. If the person who did not do this ritual-based Hajj properly, and he is meant to do siyam of not eating or drinking for X number of days, how does humanity get benefits out of that? If one of those people, or 10 of them, or 100, or 1,000, or all 1 million people who are at Hajj, they all decide to do siyam for 3 days, 10 days, what benefits do others get from those people not eating? Question number 2. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا. Then if anybody from you was sick, we already have been told that somebody is, if somebody is being sick, they're being talked about. أَوْ بِهِ أَذًا مِنْ رَأْسِهِ. Or if they've got a hurt in their head. Why is the same thing being told to us twice? If you are a marid, if you are sick, if you've got an ailment,
then you are already covered. Why have an aw as an or differentiating marid from those who have got an adhan min ra'sihi, or have got a pain or an ailment in their head? Why the two are talking about the same thing, separated by just two words? What's going on in there? Like I might have said before, I don't think the Quran stuffs words. Allah is not using superfluous terms in there, words in there, just to meet an arbitrary word limit imposed by an editor. If there's a word in there that you might take away in the very first instance to be a synonym or to be the same thing being repeated, why not take a step back, think about it. Have you understood this ayah properly? Have you understood this part properly or not? The next section, فَإِذَا أَمِنْتُمْ, up until the end. Amintum, when you've achieved peace. Tamatta'a bil umrah. Mut'a in the Quran, I find nothing sexual about it. Mut'a is taking benefit, is taking whatever advantages that you might be able to reap from a particular situation. And again, in the Quran, in the Oz series in Urdu, we've talked a great deal about how Quran does not talk about men and women, does not differentiate between them, and also talks nothing about sex. There's no shahwa that men have from women, etc., etc. There's nothing like that. Nothing like that, so long we are willing to drop everything else and listen to what the Quran says, and not let us be prejudiced by what we have heard since we were young, or we don't let ourselves be biased by people around us who tell us things about the Quran that do not come from the Quran, that come from Israeliyat, or come from their parents, or come from their leaders, or come from an understanding of the Quran in Islam that was formulated in the 9th century Baghdad. So long we don't take away those glasses, those perspectives, we won't understand the Quran. Tilka asharatun kamila. Ashar, again, a very interesting term in the Quran. And I might have mentioned this before as well. I think the way Quran uses numbers, as we understand them, is very interesting. It is fascinating how we could just, I think, remain stuck at reading them literally as in 1, 2, 3, 7, etc. Or take a step back and understand why those particular terms are being used. How are they being used by the Quran? In this particular one, Ashara, it's got a mafhum, it's got one mafhum. And those who are interested have got an example of how we can get the mafhum from even traditional understanding at the bottom. But it's got rich shades. So depending upon the context where you find this term or derivatives out of it, you get a specific shade of the meaning, but the mafhum is the same, which is a collection that's being talked about. But there's a collection of numbers, there's a collection of people, collection of certain types of things, objects, a set. That's what's being talked about. So, ya ma'shar al-jinni wal-ins, or society in close communion of the jinn and the ins. Al-masjid al-haram and ahl. And we are obviously talking about this particular section, that Al-Quran's Al-Masjid has got nothing to do with a specific place, a building that's got bathrooms and toilets and carpets. And next খিনি পিছত দিম বহুত দীঘল ৰাব্বি আউযু বিকা মিন হামাজাতিশ শায়াতিন ওয়া আউযু বিকা ৰাব্বি আইয়াহদুরুন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ. Al-Masjid is